Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor. Sapakama una carga, aleluya. Ichaqa amdirankichu kananqa pastora millachiwanqa. Mana waqipani amuranchik ñuqanchik una carga, taytay, basta munayki qanmanta nispa, aleluya. Gloria a Jesucristo. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Dios nillay. Amapuni llakikuychu, Dios nillay. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusaykipuni pañamaki. Takyachikusaykipuni pañamaki. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusaykipuni pañamaki. Takyachikusaykipuni pañamaki. Gracias, gracias Dios. Kuyay wawqillay, huchallanchikpa pachayku. Taytalla Dios ninchikqa. Kuyay wawqillay huchallanchik Pampachaykukuq Salvo masillay, Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Aleluya, sea tu nombre, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo, chaynaqa wawqinchik Felipe, haykam rimakuykunchik wawqipani. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytachita gracias quni panikuna wawqikuna. Amén. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasunkichik pani wawqikuna. Amén. Gloria a Dios chaynallataq saludanchik kay redes sociales qawamachkanchik paninchik wawqinchikkuna. Dios tayta saminchachun. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa ñawinchaykusunchik kay chuya qillqanta. Aleluya. Gloria a Dios. Kay libro Mateo. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Capítulo 28. Gloria a Dios. Versículo 16. Amén. Gloria a Dios. Dios taytachik kaypi kachik panikuna wawqikuna. Amén. Alabasunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa ñawinchaykusunchik pani wawqikuna. Amén. Gloria a Dios. Diosninchikpa sutinpi, Señorninchikpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria a Dios. Aleluya. 11 discipulunkunam Galileamanta rirqaku. Jesuspa nisqanpa urqumanmi, chaymi Jesusñataq rikuykuspanku hatuncharqaku. Wakinkunañataqmi iskayarqaku. Chaymi Jesusñataq paykunaman asuykuspan nirqa: Diosmi tukuy atiyniyuq quykuwan hanaq pachapipas, pachapipas, kay pachapipas. Chaynaqa llapallan nacionkunamanyá riychik, hinaspayá discipulunkunata hatarimuspan Taytanta, Churinta, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunamanmi tukuy ima kamachiyta hasukuspan chayachimunchik. Ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq kay pacha tukupunankama nispan. Gloria a Dios, aleluya. Chaykamalla panikuna wawqikuna, gloria a Dios. Chaynaqa mañakuykusunchik, amén. Gloria a Dios. Gracias, Señor Jesuslláy. Kay sumaq palabraykimanta, Dios Taytallay. Qamña Dios Taytay yanapaykuwayku, papá. Kay sumaq palabraykita, Señor Jesús, willakunaykupaq, apanaykupaq, papallay. Qamña, papá, yanapawayku, Dios Espirituykiwan, Dios Taytallay. Kay palabraykim, papá. Atiyniyuq, Dios Taytallay, kay palabraykim. Dios Taytallay, willakunaykupaq yanapawayku, Dios Taytallay. Qamña, papallay, apawayku puntaman, Dios Taytallay. Gracias, Señor Jesús. Aleluya. Chayta mañakamuyki kay palabraykimanta, Dios Taytallay. Suma sumaq churikipa sutinpi, Dios Taytallay. Gracias, Dios Taytallay. Gracias, Señor Jesús. Amén, amén. Ñuqawan kaykamaña pani wawqikuna, Dios saminchasunkichik. Wawqinchik Valentín puntaman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hayka kusikuchkanchik, wawqi pani. Alabado Dios. Aleluya. Dios Tayta palabran laruta rimapayawanchik, wawqi pani. Rimapayawachkanchikna, gloria a Jesucristo. Sapa punchawsi Tayta Dios ñuqanchikwan kanqa. May purisqaykipipas. Alabado sea tu nombre, gloria a Jesucristo. Aleluya. Alaba yupaychay wawqi pani Dios Taytanchikta. Y chaynaqa apamunqa wawqinchik Humberto, gloria a Dios, hermano Humberto apamunqa himno, gloria a Jesucristo. Aleluya, chaypi yupaychay wawqi pani. Gloria a Jesucristo, aleluya. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuqqa, huk kanmi Taytanchik sumaq kuy. Yachani, yachani pay kuyawasqanta. Yachani, yachani pay kuyawasqanta. Señor Jesullay, sunqullaypi kawsan, pay Señor Jesullay, sunqullaypi yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa, yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Ay Señor Jesullay, sunqullaypi kawsan, pay Señor Jesullay, sunqullaypi yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa, yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Pay Señor Jesullay, sunqullaypi kawsan, pay Señor Jesullay, sunqullaypi yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa, yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Pay Señor Jesullay, sunqullaypi kawsan, pay Señor Jesullay, sunqullaypi kawsan. Hakuna kusiku, hakuna kusiku, Jesuswan nakuspa kusikamusun. Hakuna kusiku, hakuna kusiku, Jesuswan nakuspa kusikamusun. Chaymantam pasasun gloria wasiman, Jesuswan nakuspa wiña wiñaypaq. Chaymantam Pasasun gloria wasiman, Jesuswan nakuspa wiña wiñaypaq. Hakuna kusi, aleluya, alaba, alaba. Hakuna kusiku, Jesuswan nakuspa kusikamusun. Hakuna kusiku, hakuna kusiku, Jesuswan nakuspa kusikamusun. Chaymantam pasasun gloria wasiman, Jesuswan nakuspa wiña wiñaypaq. Chaymantam pasasun gloria wasiman, Jesuswan nakuspa wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Alabado sea tu nombre, gloria a Dios. Chaynaqa wawqicha Humberto pasaykaman wawqi pani, himnokunawan takiykachiwasun. Haykam kusikuchkanchik, gloria a Dios. Alabado sea tu nombre. Aleluya. Dios tayta hatunpi wawqi panillaykuna saminchasunkichik. Amén. Huktawan rimakaykamuykichik taytanchik saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Amén. Dios taytanchikpa siminmi niwanchik Juan libropi tawaka hatun rakiyninpi 23 uña rakiyninpi niwanchik Señorninchik Jesucristo Dios taytanchiksi maskachkan chiqap yupaychaqkunata wawqi panillay. Necesarios wawqi panillaykuna payta yupaychananchik espiritupi chiqaptapuni. Tapunakuykusunchik wawqi pani. Chiqaptachu ñuqanchik hamurqanchik Tayta Dios yupaychaq? Espiritupichu taytanchikta yupaychachkanchik wawqi panillaykuna? Yupaychasunchik wawqi panillaykuna tukuy sunqunchikwan. Yachananchikmi kaysi ofrendanchik, mana qullqillachu, aswanpas ofrendanchik wawqi panillaykuna kay takisqanchik Tayta Diosman. Chayachun hanaq pachaman. Chay kusikuywan wawqi panillay, kichaykusunchik 90 takita wawqi panillay, chay takiwan, chay sumaq takiwan Tayta Diosta yupaychasun. 90 takiwan. Aleluya. Gloria a Dios. Tarirunkichiknachu wawqipaniykuna 90 takiwan. Gracias, Señor. Aleluya. Aychallaymi sunqullaywan lliwpi hukllawakuykuspan tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan. Tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan. Imañata kay aychayqa, imañata kay sunquyqa, huchallaman urmay munaq, prueballaman almay pusaq. Huchallaman urmay munaq, prueballaman Almay pusaq. Dios nillaymi qillqallanwan sapa punchaw rimawaspa hamuy churi nillawaspa marqaynipi waqaychawan. Hamuy churi nillawaspa marqaynipi waqaychawan. Kumuykuspa willaptiymi ukuymanta willaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswanta kallpanchawan. Ama manchakuychu niwan Jesuswanta kallpanchawan. Kuyawanki Dios nillayqa, cuidawanmi Jesusllayqa, urmaptiymi huqariwan, llakipitaq consuelawan. Urmaptiymi huqariwan, llakipitaq consuelawan. Kumukuspa willaptiymi ukuymanta willaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswanta kallpanchawan. Ama manchakuychu niwan Jesuswanta kallpanchawan. Kuyawanki Dios nillayqa. Payqa kuyawanchikmi. Payqa cuidawanchikmi wawqipani. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Oh, aleluya. Urmaptiymi huqariwan, llakipita consuelawan. Gracias, Señor. Aleluya. Chay espiritupi wawqi panillay risunchik chunka, amén, pichqa chunka himnoman o takiman, gloria a Dios. Pampachaykuwaychik. Aleluya. Pichqa chunka iskayniyuq takiwan. Yupaychasun Tayta Dios, amén. Pichqa chunka iskayniyuq takiwan. Pitaq kayman uraykamurqa, Jesus salvallanchikmi. Pitaq wakcha nasimullarqa, salvallanchik Jesusmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq wañupullawarqanchik, kikin salvallanchikmi. Pitaq kawsay quwaqnillanchik, Jesús rantiqninchikmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq kirikusqa kallarqa, rantiqninchik wañuqnin. Pitaq huchanchikta mayllarqa, yawarnillan chaqchuqnin. Kuyakuywan takisun payman. Huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqlla. Pitaq salvo kaqta pusanqa, kuyaqninchik Jesuslla. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqlla. Pitaq salvo kaqta pusanqa, kuyaqninchik Jesuslla. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik, salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqlla. Pitaq salvo kaqta pusanqa, kuyaqninchik Jesuslla. Sayariykuy wawqi pani, hinaspayki yupaychay kusikuywan, ofrendaykita quy. Aleluya, aleluya. Gracias, gracias Jesús, gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqlla. Pitaq salvo kaqta pusanqa, kuyaqninchik Jesuslla. Kuyakuymanta, kuyakuymanta, aleluya. Huk sunqulla takisun payman. Gracias, gracias, Jesús. Gracias, gracias, Jesús. Gracias, Señor Yayni, wawqipani. Taqllakuy yupaychay. Gracias, Jesús Yay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Ima sumaqmi wawqipani. Dios taytaman himnunkuna takikuypas. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Yupaychay wawqipani Dios taytanchikta. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Chaynaqa hermanonchik Andrés de la Cruz apamunqa kurukunata. Sayariku wawqipani takikusunchik. Gloria a Jesús. Yupaychay wawqipani Dios taytanchikta. Aleluya. Alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Cristo munanim noqawan purinaykita. A Cristo munanim noqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypa. A Cristo munanim noqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypa. Cristo munanim noqawan purinaykita. Cristo munanim noqawan purinaykita. Cristo munanim noqawan purinaykita. Cristo kuyayta quykuway kuyayta. Cristo kuyayta quykuway kuyayta. Cristo munanim noqawan purinaykita. Cristo munanim noqawan purinaykita. Aleluya, sea tu nombre, Señor. Cristo munanim noqawan purinaykita. Cristo munanim noqawan purinaykita. Aleluya, sea tu nombre, Señor. Gracias, Dios Taytallay, aleluya. Chaynaqa wawqinchik Andrés de la Cruz, kurukuna wawqipani, hayka rimakuykunchik, gloria a Dios. Gloria a Jesucristo, gloria a Jesús, aleluya. Gracias kachun wawqipañaykuna, Tayta Diospa sutinpi rimakaykullapaykichikta, amén. Gracias kachun Tayta Dios wasinpi tarikunchik kusisqa, amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa taytanchikta yupaychasunchik wawqipañaykuna, gracias kachun chaypi taytanchikman. Chay makichaykita uqarispayki ni gracias taytay. Kay wasikiman chayamusqaymanta, gracias Señor. Taytay, aleluya, aleluya, aleluya. Almallaymi adorasunki, chaypi alabanzaykita huypanillay. Chaypi alabanzaykita huy wawqillay. Haypanillay, chaypi alabay, yupaychay Tayta Diosta adoray. Alabay, alabay Taytanchikman. Payqa kaypim kachkan, payqa kaypim kachkan, rimari, qampuni alabanzaykita huy. Adoracionniykita huy Tayta Diosman. Aleluya, siente chaypi Tayta Diospa presencianta. Hamurqanchikqa Tayta Diospa presencian siente. Tayta Diospa kuyakuynin siente. Aleluya. Almallaymi adorasunki Taytay. Almallaymi adorasunki hamurqani. Atimaskaqmi hamurqani. Taytay qampa atiniki chaksi. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Masta yupaychay, masta, masta, masta qapari. Aleluya, llapanchikmi munanchik Tayta Diospa Espiritunta. Chuya Espirituta munanchik wawqi panillay. Chay Chuya Espíritu yanapawananchikpa. Chuya Espíritu wichiykamunanta munani. Aleluya, munanchik llapanchik. Aleluya. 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 Gloria, gloria, gloria. Gloria, gloria, gloria. Aleluya. Kunampuni taytay, kunampuni taytay, mañakuyki kay watasqata. Kunampuni taytay, kunampuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunampuni taytay, kunampuni taytay, mañakuyki paskay. Kachkan Cristo, aleluya, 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 aleluya. Trompeta waqamunqaña. Trompeta waqamunqaña. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychinalla wawqipani yupaychay Dios taytanchikta, aleluya. Ya takirunchikna, alabarunchikna, yupaycharunchikna Dios taytanchikta, aleluya, ni wawqipani. Kanan chayaramun importante, gloria a Dios, aleluya. Ya ñuqanchikwanna kachkan pastoranchik ayqarimakuykunchik wawqipani. Aleluya. Tus palabras, gloria a Dios, aleluya, ñuqanchikwan, gloria a Dios. Estará este castellano, ñuqanchikwanna, alabado Dios, yupaychay wawqipani Dios taytanchikta, aleluya. Dios. Kaylaw chamhamuychik, las diaconisas deben poner aquí. Kay sillakuna kaylaw kaynapi waklapi ve. Principalmente hamuy kaylaw mamita. Qamkunapa ñawpaqman qarikuna. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Aleluya. Pim kawsan. Payman kachun gloria. Cristunchikman kachun gloria. Ñañallaykuna. Amén. Gloria, aleluya. Haykam kusisqa rikukunkichik. Amén. Gloria, hermano Jaime, Dios te bendiga, hijo. Amén. Kusikunin, Johncito, qué bendición. Los he extrañado. Karu llaqtamanta chayamuchkani. Amén. Aleluya. Pero ña chayamuni semanaña. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Robinson. Amén. Killan killan china qamkunata rikuykichik imaynanchay. Icha sapa semanachu hukllachu. Amén. Gloria a Dios. Mamaykuna, Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Qué lindo. Saludanchiktaqmi turinchik Javier, esposante en Victoria. Amén. Ukpi kachkanku huk wawayuqña, están bendecidos. Amén. Están fructificando. Gloria a Dios. Aleluya. Una niña hermosa les ha nacido. Qué lindo, nos gozamos. Kusikunchikmi. Amén. Ña misionerokuna nacemuchkanña. La nueva generación. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Tutallamanta karqa. Amén. Servicio de niños. Para niños. Wawakunapaq. Amén. Paykunapas culto misionerota ruwanku. Kusisqa. Amén. Iman culto misionero. Aleluya. Huk qhari, huk warmi, Tayta Dios almakuna kuyaq. Imaynam rinchik kayman, tukuy lawman. Paykunapa riyta munanku wiñaspa. Amén. Wiñaspa ñuqa riyta munani, avionpi vuelayta munani nin. Caballopi, asnupi imaynapas riyta munani nin. Barcopipas nin. Paykuna wawakuna, qamkunari ima ninkichik? Carrollapipas risaq ninkichikma. Llaqtanchikman rinanchik ñañaykuna. Almakuna kachkan achka. Gloria a Dios. Cristonchikmi cuentapi apawasun vidanchikmanta. Imata ñuqanchik ruwarqanchik kay palabrata chaskikuspanchik. Amén. Aleluya, kachkantaqmi audiencia. Makichanchikta uqarisunchik. Amén, gloria al Señor de Argentina. Argentinapi quichuakuna kanmi. Amén. Argentina, Jaime Pumapilla. Tayta Dios saminchasunki, capaz peruano, imaynay, amén. Tayta Dios saminchasunki, hermano Jaime, Argentina law, saludanchik Bolivia lawta, wak Ecuador, Cali, Colombia, chaykunapim kachkan quechuakuna. Amén. Hinaspapas Perú llaqta, kay Cusco, Apurímac, gloria a Dios, Ayacucho, Huancavelica, Puno, amén, gloria a Dios, aleluya. Felipe Maitalemán, Puno, Dominga Chino, Arequipa, Robert Nilo, Ayacucho, María Rosa Soto, Efraín Apari, Aparicia Chaguayo, Elisa Gutiérrez, Francisca Barrios, Michelle Mendoza, Cusco, Jessica León, Apurímac, amén, tukuy llaqta kaypi kachkan, Nelly Ortiz, Antioquia, o Antioquía, Antioquia, imaya, Nelly Ortiz, Rojas Huamán, Apurímac, Jenny Vilar, Huancayo, amén, Tayta Dios saminchachun ñañallanchik, Jenny Vilar, llapaykichikta Tayta Dios saminchasunkichik kunan, amén. Aleluya, qamkunatapas saludanakuychik, Tayta Diospa wasinpim rikukunchik ñuqanchik, amén. Gloria kachun Taytanchikman, gloria kachun Taytanchikman, amén. Aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta kusikuywan, amén. Dios Taytanchik saminchasunki, gloria a Dios, aleluya. Kay lawchapi siempre kay sillakunata ama yuraq kachunchu, churakuychik kay lawpi, diaconisakuna ruwanan chayta, amén. Aleluya, ahí, aquí. Necesito que haya, ama hamunqa chay allin kachkanki. Wakuchupi kaqkuna kay lawman hamuna. Caballerokunapas kay lawman. Chaypaqmi diaconisa, diáconos. A su nombre, gloria. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya, kunan domingo punchaw. Amén. Día del Señor. Ari wakinkunan tutallamanta hamunku, manaña tardiman hamunkuñachu. Pero wakinkunan tutallamanta hamun, tardimanpas hamuchkankuña. Qué bendición. Tayta Diospa presencia gananchik, ñuqanchik, tukuy punchaw wasinpi kaspa. Gloria a Dios. Faltamunku achka domingo punchaw, a ver, mana hamuqkuna hamunku, martes nimpi otaq jueves nimpi. Wakinkunañataq sapa domingolla. Chaymi sutin huk unquy. Chay unquypam sutin dominguitis. Ajá, amaya dominguitis kawaqchu. Amén. Aleluya. Kay qamqa fiel, fiel Tayta Diosman. Paymi qamta saminchasunki. Qamtam pay apruebasunki, siervonpaq, wawanpaq, principalmente wawanpaq. Wawanmi kayta munanchik. Wawan kaspaqa ñuqanchik chaskikusun hatun saminchayta. Amén. Hechos capítulo 13, 13, amén, verso 36. Amén. Hawasunmi imaynam Tayta Diospa wawankuna, mirayninkuna Tayta Diosta sirven. Amén. Tayta Dios makinpi sirven. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa miraynin wawankuna, qampapas kan mirayniyki, Tayta Diospa voluntadnin chay mirayniyki, Tayta Diosta riqsinan. Amén. Gloria a Jesús. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Kaynatam nin Diosninchik. Chiqaptam Davidqa Diospa munasqanman hina wiñay masinkunata yanaparqa. Ichaqa ñawpaq taytankunapa hinam wañuruptinqa cuerpon ismururqa. Diospa kawsarichisqan Jesuspa cuerponmi ichaqa mana ismurqachu. Uyarichkankichikchu. Amén. Diospa kawsarichisqan Jesuspa cuerponmi ichaqa mana ismurqachu. Davidpaqa ismurqa. Aw? Chaynaqa wayqillaykuna yachaychikyá Jesucristoman iñiptillanchikmi huchaykichikqa huchaykichiktaqa Dios pampachanqa. Moisespa leynintakama mana pampachasqa kasqaykichiktam Jesucristopi haykam iñiqkunaqa pampachasqaña kankichik. Cuidakuychikyá profetakunapa nisqankuna qamkunaman ama chayamusunaykichikpaq. Paykunaqa nirqaku, Diospa nisqanmanta asuykuna, Diospa nisqanmanta asikuqkuna, Uyariychik, admirakuspa chinkaychik, mana creenanchikpaq kaqkunatam kay punchawkunapi ruwasaq. Pipas chaykunamanta willakusuptiykichikqa manam creewaqchikchu, nispa. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya. Gloria kachun taytay. Kay sumaq qillqaykimanta mañakuy qam. Fuertita mañakuy, papallay rimapayaway. Chay redes sociales ukupipas mañakuy. Wak Pauca del Sarasara, wak Lucanas Puquio, Chaviña, Parinacochas, Coracora, Tayta Dios saminchachun. Llapallan quechuakunata, wak aleluya, Oyolo llaqta, taytallay. Radio tapas uqariy, radiopi paykunapas uyarinanpaq. Aleluya, maynam kay palabrayki, obraykuchkan. Aleluya, kay medios de comunicación nisqanpi. Aleluya, gracias taytay. Gracias papallay usay kay vidayta. Amina kaspayki, makiykipi churakuni taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Aleluya. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya, kay Hechos librupim, gloria al Señor, rimachkan David. Qamkuna riqsinkichik rey David. Amén. Imaynas pay riqsisqa runa karqa. Israel llaqta llapa judiokuna, gloria al Señor, riqsirqa pi David kasqanta. Pi kay David rasan karqa wakcha runa hina, humilde runa, oveja michiq runa karqa. Pero karqa alli sunqu, sumaq sunqu, tayta mamanta kasukuq, hinaspapas taksanmanta Tayta Diosta yupaychaq. Amén. Wawanchikkuna, kuna qam imaynam karqanki taksa kaspayki. Tayta Diosta yupaycharqankichu icha manachu. Gloria a Dios. Yuyarqankichu, qam nirqankichu, wakpi kachkan Dios nirqankichu. Ñuqa yuyachkani taksaraq kaspa ñuqa nirqani. Maypiraq Dios kachkan. Karu karupich payqa nispa. Qhawaq kani, dejaru imaynaraq. Rumita chamqaq kani, kay. Chayarunmanchu wakman nispa. Taksalla. Ignoranciaypi yachaykuna ruwaq kani. Amén. Gloria al Señor. Amén. Pero piensarqani Tayta Diosmanta. Chaynam Diosninchik nacichiwanchik, siempre munduman hamunchik, espiritunta pay quwanchik espirituta. Yachananchikpaq manam tayta mamanchikpa obranchu kanchik. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa obran. Paymi ñuqanchikta kawsachiwanchik. David karqa algo especial. Amén. Qampas kanki algo especial. Qam kaypi tiyachkanki, kanki qam algo especial Tayta Diospaq. Amén. Saqra nisunki, qamqa manam nispa. Pero manam chaynachu. Tayta Diosmi ñuqanchikta, aleluya, unanchawanchik. Amén. Aleluya. Davidpa vidanqa manam facillachu karqa. Taksachalla kachkaptinpas taytan mana ancha kuyaqchu paytaqa. Wawankunata, mayorkunata, guerrerokunata, pero payqa qamqa mana. Wakcha michiq pallaq kachkanki nispa. Wakcha michiqlla, oveja michiqlla. Kay wawaykunam aswan hatun karay guerrero pay kara uchukcha. Pero mamanñataqsi mañakusqa paypaq. Mamanñataqsi mikunanpaq huk pachachiqpaq maman kuyaq. Aleluya, chaypi ñuqanchik piensanchik imaynam Tayta Dios saminchan wawanchikkunata. Ñuqanchik yachachiptin, yachachiptinchik. Yachachik hatun Diosmi kan. Quizás nirqa maman, wawallay ama llakikuychu. Taytayki chay turiykikunata quizás masta favorecen, pero qamtam Tayta Dios favorecesunki. Ñuqa kuyayki wawallay, Tayta Dios qamtapas kuyasunki. Tayta Dios qanwan kachkan nispa, aleluya. Gloria al Señor, pero pay kusisqa obrata ruwaq. Pero ña wiñaruqña, kay palabrapi willakamun. Aleluya. Davidmanta. Imayna pay, nin kaypi, imaynam pay ayllunkunata yanaparqa. Diospa munasqanman hinam wiñaymasinkunata yanaparqa. Ayllunkunata yanaparqa. Ñuqanchik qam yanapankichu aylluykita. Amén. Peligropi kaq ayllun. Ayllunchikkunan kunan tiempo peligropi. Imayna peligropi Satanás paymi peligro, saqra mana allin. Imata ruwayta munan, wañuchiyta munan, wañurachispa, maymanmi aysayta munan infiernuman. Chay tiempopi karqa guerra nacionkunapi, pero pay valiente kaq hinaspa yanapaq. Pero ñuqanchikmi kachkanchik guerrero, guerrera espiritualmente. Aleluya. Hinaspa ñuqanchik yanapananchik ayllunchikta mañakuspa, gloria a Dios, valiente kaspa. Tayta Diosta sirvinapaqqa fielmi kananchik. Tayta Diosta sirvinapaqqa paywanmi comunionpi kananchik. David karqa comunionpi. Ñuqanchik kasunchik comunionpi, Santo Espíritu ñuqanchikwan kanqa, paymi allinman apawasun. Sichu mana yana ñuqanchik comunionpi kasunchu, mana ñuqanchik ayunakusunchu, mana ñuqanchik mañakusunchu, mana qillqanta ñawinchasunchu, manañam entonces manaña ñuqanchik comunionpi kanchikchu. Hinaptinmi Satanás hamun, aychanchik uqarikamun, orgullo yaykurun, manaña munanchikchu ni temploman riyta, manaña munanchikchu palabra uyarikuyta, mana puniña. Pero comunionpi kaspaqa munanchik masta, aswanraq masta munanchik. Amén. Ima allinmi fiel kay ñañaykuna. Ima allinmi ñañallaykuna. Gloria a Jesús. Así que ñuqanchikmi Tayta Diospa voluntadninmi kunan tiempopi uyarichik. Tayta Diospa voluntadninmi ñuqanchik o qamkuna, wawasapakuna, qamkuna wawaykichikta yachachinaykichik imapaq. Paypa makinpi wawaykichik kawsananpaq. Castellanopim nin generaciones que sean instrumentos de Dios. Generaciones. Miray, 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 miray niykichik. Tayta Diospa instrumento de Dios. Makinpi Tayta Diospa munasqan ruwananpaq instrumento. Amén. Instrumento de Dios. Sichu mana wawanchikkuna Tayta Diospa makinpi kanqachu, pipa makinpitaq kanqa? Mana allinpa makinpi. Gloria a Dios, aleluya. Mana allinpa makinpi kanqa. Imatataq hamunanki? Wawayki Tayta Diospa makinpi kanantachu, icha mana allinpi makinpi kanantachu? Tayta Diospa makinpi kananta. Kuyaspaykiqa munanki, mañakunki Tayta Diospa makinpi wawayki kananta. Amén. Taksanmanta, hatunyaspapas, machuña kaspapas, generación kanja wawankuna kachun Tayta Diospa makinpi. Kachun Tayta Diospa instrumenton. Chaymi voluntadnin. Qipa tiempo karqa pukuchalla. Hasta tiempo, aleluya, Tayta Diospa llaqtan, Israel llaqta. Ñañaykuna, Israel llaqta. Paykuna karqa kusisqallaña pruebamanta urquruptin. Esclavo kasqanmanta Tayta Dios urqururqa. Hatun paña makinwan. Hinaspa chay lamar huchatapas kichaykurqa. Wawankunapaq, llaqtanpaq. Paykunas chay milagrokunata rikuspa, aleluya, panderunta hapiykuspa danzarqaku. María, hatunmi kanki, taytay, piraq kanman qam hina. Chaynam a veces ñuqanchik kanchik, milagro chayaramun, ima sumaq, aleluya, hamurun bendición, kusikunchik sunqunchikpi. Pero prueba chayaramun mana munanchikñachu Tayta Dios adorayta. Pero Tayta Dios kuyaqkunaqa kuyan, kusikuypi, llakipi, pruebapi, imapipas kuyan. Kay David karqa prueban. Wañunanpatapiña karqa, pero hinalla confiakurqa Tayta Diospi. Amén. Chaymi pay nirqa, aleluya, Salmo 91, ¿no? Imaninmi, el que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Pipas kanja Tayta Dioswan, amparakunqa Tayta Diospa, amén, ladunpi. Gloria al Señor. Ladunpi kaspaqa manam pipas ima mala, mana allinta ruwanmanchu, porque chaypi kachkan Dios. Si Dios kanqa vidanchikpi, pitaq ñuqanchikta imatapas ruwawachwan. Pero si mana kanqachu Dios, no hay amor, no hay para la obra, nada. Muertos, no hay alabanza. Wañu, wañu. Aleluya, wañu, wañu. Ñuqanchikqa kananchik adoradores. Ninanchik, gloria a Dios, taytay, Diosllay. Amén. Si ham kayman chayamunki, hamunayki kusikuywan, fuerzawan. Mana hamuwaqchu puñuykunaykipaq, mana. Kaypiqa taytay fuerzata quway. Alabaqmi hamuni, wasiykipim kani, wasiykimanmi chayamuni. Hamta alabay. Chaymi batalla, ñañaykuna. Chaymi batalla. Chaypi ham kachkanki, quizás puñun aysachikuchkanki hampas. Alabay Tayta Diosta, papallay rimapayaway, yachachiway, yachanaykim kay palabrata, ñañaykuna. Ñan tiempo chayaramunña. Imataq tiempo chayaramun? Ñuqanchik generacionninchikpaq mañakunanchikpaq. Tayta Dios makinpi churananchikpaq. Quechuakuna, amén, kachkanchik atrasado. Imanasqa? Porque manaraq vencinchikchu aychanchikta. Manaraq ñuqanchikqa Tayta Diospa atiyninta chaskinchikraqchu. Manaraq allintaqa maskankichu Tayta Diospa atiyninta. Kanan tiempo chayaramunña. Tayta Diospa atiyninta chaski. Fuerzata hapi. Wawaykipaq mañakuy. Mañakusun pastorkunapaq quechuapi predicananpaq. Wawanchikkuna, llaqtanchikkuna, tukuy kay quechua rimaqkuna mana riqsinchu Tayta Diosta. Mana riqsinchu. Wawachakuna traguta tomachkan. Fornicachkanku adolescentekuna quechuapi. Tayta mamakuna llakisqa. Ñuqanchikri Tayta Diosta riqsirunchik sapallanchikpaq. Manam sapallanchikpaq riqsichwanchu. Chaymi Tayta Dios nirqa, qamkunapaq quykichik gratislla, vidaykichikpaq ñuqa wañurqani. Chayna imaynam ñuqa qamkunapaq wañurqani, qamkunata wiñay kawsayta qurqaykichik, ñuqa qamkunata kuyaspa yanapaykichik, chayna qamkunapas yanapanaykichik, chayna qamkunapas rimapayanaykichik, runa masiykichikta kuyapayanaykichik. Chaymi, aleluya, obra ruwananchik. Gloria a Jesucristo, amén. Aleluya. Chaymi David cumplirqa Tayta Diospa voluntadninwan. Ñuqanchikpas cumplinanchik Tayta Diospa voluntadninwan. Amén. Wañuq runallam kanchik. Wañuqllam kasunchik, kanchik ñuqanchik. Aunque munanchwan runakuna, chay apu runakuna, amén, científico runakuna, paykunas kunan ruwachkan, imatachik ruwachkanku runata wañukuptin, imatach, amén, churanku, amén, quieren poner algunos instrumentos, ima chay, ama wañunanpaq. Chayqa yanqam. Yanqa runakunata kawsachisun 200 años. Atinmankuchu, palabra nin, fuerte llegan 80, más 100, 110, chaykamalla, chay kapunñachu fuerza. Paykuna kikinkupas aguantanñachu. Kay cuerpoyta aguantanichu, wañukusaq, wañukusaq, wañukuytaña munanku. Gloria a Dios, aleluya. Pero runakuna engañan runakuna, munaspaqa ñuqanchik kawsasun. Ninku chaynata, pero manan. Llapallan wañunku, apu, pobre, pipas, wañun, wañun, wañun. Pero Tayta Diosman, aleluya, ñuqanchikqa llapan runakuna presentakusun. Vamos a estar en la presencia de Dios. Wakinkuna wiñay kawsaypaq. Wakinkuna, wakinkuna ñan hanaq pachapi, wakinkuna wiñay kawsaqpi. Paykunapas kawsanqa, pero infiernopi ukupi. Hay dos vidas, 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 kawsanqapuni. Pero maypim qam kawsayta munanki wiña wiñaypaq? Infiernopichu icha kawsayta munanki hanaq pachapichu? Chaymi kaypi kachkanchik ñuqanchik. Chaymi Tayta Dios apamuwanchik, kuyawaspanchik. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Hatunmi Diosninchik, ñañaykuna. Hatunmi Taytanchik. Payman kachun gloria, alabanza. Entonces pay, aleluya, runa masinta David yanaparuspa, aleluya, Wañuruptinsi cuerpon ismurqa. Porque kay Hechos de los Apóstoles es Nuevo Testamento. Maypim karqa David en el Antiguo Testamento. Ña pasarurqaña 400 años ya. Entonces cuerpoqa 400 años ismunchu manachu. Ismun. Ismunña nirqa kay, amén, aleluya, kay autor de Hechos, Nuevo Testamento. Chaypim pay yachachiwanchik, pero Señorninchik Jesucristopa cuerponqa manam ismunqachu ni ismurqachu. Manam quedarqachu sepulturapi ismunanpaq, mana. Payqa hatarimurqa. Payqa kawsachkan. Payqa hinalla yanapawachkanchik. Hinalla ñañaykuna, turaykuna, gloria a Dios. Manam kanchu kay pachapi huk corona. Amén. Kachkan autores como José Smith, ¿no? De los mormones. Ahora, de los musulmanes, Mahoma, runakuna, líderes, paykunam líder, kuyachin Alá, Dios, paykuna kaynam kuyana, diferente manera. Pero chay líderkuna wañurun, ismuruchkanñachá, manam pipas kanchu. Llapallan idiomapi turiykuna, ñañaykuna. Yachanku kay Bibliata llapallan idiomapi. Manam kanchu huk runa kimsa punchawmanta hatariq ni hatu hatun milagro ruwaq kanchu. Mana kanchu pay hina. Mana kapuni kanchu cambiaq. Mana kanchu atiyniyuq Señorninchik Jesucristo hina. Mana kanchu doctrina chuya qillqa kay hina. Nitaqmi kanchu tayta kay pachapi Tayta Diospa iglesian hina chuya runakuna. Una generación santa, generación pura, huklla. Pipataq chay llaqta? Cristonchikpa. Pipam chay llaqta? Kawsaq Diospa. Chay llaqtam qam kanki. Chay llaqtam ñuqanchikpa privilegio kasqanchik. Gloria a Dios. Robinson, uyarichkanki, aw? May llaqtam qam kanki, Robinson. Tienes que ya agarrarte del Señor. Si no quedaronki, hawallapi quedaronki, ¿ah? Mana ñuqa munanichu qamkuna hawallapi quedanaykichikta. Llapallan quechuakuna yaykusun kay llaqtaman. Llapallan quechuakuna hapipakusun Cristopi. Payllapi hapipakusun. Fuerzata hapisun. Gloria a Dios, aleluya. Fuerzata hapisun ñañaykuna. Manam quedaruchwanchu kaynalla. Manam quedaruchwanchu. Tayta Diospa voluntadnin, aleluya, munan ñuqanchik kay ya los adultos orar por esta generación. Wawaykichikpaq, aylluykichikpaq. Gloria al Señor. Éxodo capítulo 3, verso 6. Imaynam chay Antiguo Testamento pera, aleluya, Tayta Diosninchik, chay generacionkunamanta rimarqa. Éxodo capítulo 3. Amén. Amén. Aleluya. Alaba y Tayta Diosta. Alaba y Tayta Diosta. Ñañallaykuna. Amén, amén. Imaninmi, Éxodo capítulo 3, 6. Poder en Jesús. Ya, ahora sí. Ninmi kaynata. Justamente capítulo 3. Poder, poder, poder. Qam amén. Imanintaq. Poder en Jesús. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Kaypim claro nichkan kaynata. Diosqa, Diosqa, nirqataqmi, imatataq nirqa? Ñuqam kani ñawpaq taytaykichik, taytaykichik. Abrahampa taytan, Isaacpa taytan, hinaspapas Jacobpa taytan. Chaymi Diosta qawaykuyta manchakuspan uyankuta Moisés tapaykurqa. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa, Aleluya. Llaqtaypa Egipto nacionpi ñakarisqantam qawachkani. Kaypiyá pitam uqarirqa? Moisesta. Amén. Moisés nirqa, pitaq kanki? Mancharikurqa. Maypim tarikurqa Tayta Dioswan? Huk zarza. Chay tantar kichka. Riqsinkichik tantar kichkata? Chay tantar kichkaqa manam llaqtallaykipichu. Kachkanmi Israelpi, maylawpipas. Porque la creación. Ñuqa nichkaykichik, ñuqa huk vez rin llaqtaypim kan molle. Molleta riqsinkichikchu? Molle, ay no. Me emocioné. Israelpi llapa molle kasqa. Yaw, kaypi molle kasqataq. Rini waklaw Australia sutinman, molle. Ah, Señor, tukuy law churanki. Pero mana wakin llaqtapi, por ejemplo, en el África no hay molle. Pero si hay, kachkantaq chay tantar kichkata ñuqanchik riqsinchik. Entonces chay monte Sinaí chaypi kaq tantar kichka. Kichka kañasqa chay. Imaninam quechuapi? Había fuego. Nina. Kankachkasqachu? Nina rawrachkasqa? Rawrachkasqa nina, nina. Moisés hawaykurqa. Imataq wak? Pitaq wak? Imaynataq chay? Pero Tayta Dios hayachkarqa. Tayta Dios ninchik fuego. Amén. Imaynaraq pay? Chuya. Chay Moisés nirqa, wikitu chay sandaliaykita kay lugarqa chuya. Amén. Chay nirqa, pitaq kanki qam? Imaynataq kay? Ñuqam kani Diosniyki, abueloykikunapa. Qamqa kanki ya generación. Ya, ¿cuántas generaciones ha pasado? Yo soy Dios de Abraham. Moisés yacharqachu Abrahammanta? Yacharqa ya. Abuelonkuna, taytankuna willarqa pi Abraham kasqanta. Yacharqachu Isaacmanta? Yacharqa ya. Jacobmanta? Yacharqa aswan. Jacobqa kachkarqa cercalla. Amén, abuelon. Aleluya. Entonces, riqsichirqa Moisesta, hay una generación del pueblo de Dios. Uyarichkankichu? Ña ñuqanchik karqanchikchu chay raza, chay Abraham de los judíos. Pero Señorninchik Jesucristo wañurun. Hinaspa gentil razapaq wañurapuwanchik. Ñuqanchikpas paykuna hina wawan kananchikpaq. Ñuqanchikpas paykuna hina salvakunanchikpaq. Pero imanasqa ñuqanchik tarisun chay salvacionta? Jesucristopi iñikusqanchikrayku, palabran chaskisqanchikrayku, palabran kasukusqanchikrayku. Kaypim batallananchik palabra kasukunanchikpaq. Hinaspa ñuqanchik wawanchikkunata, hamuqkunata yachachinanchik ejemplowan. Mañakunayki, allinta kawsanayki, ama lisurakunata rimanaykichu. Warmiykitapas kuyapayanayki, qusaykita respetanayki, wawaykikuna yachananpaq, imayna matrimonio kasqan yachananpaq, matrimonio cristiano. Matrimonio cristiano kuyanakunku. Matrimonio cristiano respetanakunku. Pero matrimonio mundano, sin Dios, endemoniados, qarin lisurawan, takan warminta, facilchalla takan. Warminpas sartenta hapispa jun, hasta cuchillutapas hapin. Amén. Defiendikun. Cuchilluta hapiruspapas sipirusqayki nin. No hay temor de Dios. Pero en Cristo hay temor de Dios. Hay amor. Hay diferencia. Diferencia kanchu manachu. Entonces, ñuqanchik kanchik Tayta Dios wawan. Chayta munan Tayta Dios, ayllunchikkuna chayna kachun ñuqanchik hina. Imaynam kuyanchik Tayta Diosta, respetanchik palabranta, kasukunchik palabranta, wawanchikkunapa llapachallanmi chayna kasukunan. Amén. Imapaq? Allin kawsaypi kananpaq, ama ñakarinanpaq, sobre todo ama Satanaspa makinpi kananpaq, Tayta Diospa makinpi allin kananpaq, allin, amén, guardado, ¿no? Cercado. Ima allinmi chay, ñañaykuna. Chayta yachanaykichik, fuertemente yachanaykichik, chiqapuni. Haykam yachachkankichik chayta? Chayta yachaspaykin qam batallanayki, luchanayki aylluykipaq. Papay, mamay. Conciencia, conciencia. Esto no es juego. Esto es verdad. ¿Cuántos hijos wawakuna ñakarin, ñakarin? ¿Sabes imanasqa ñakarin wawakuna? Hay padres irresponsables. Papay, maytaq papay? Ya, huk semanaña maych pasan, trabajaqnintaq. Maman sapallan. Sapallan uywan wawanta. Papari, el papa, el papa no, el padre. O taytan, amén. Taytan, gloria a Dios, aleluya. Maypitaq indiferente, chay qullqi, mana qullqillachu. Falta la oración, falta el amor, la devocional, la palabra. Chaynam kawsan, hermano Andrés, chaynam kawsan matrimonio cristiano. Con oración, esa es batalla. El que no hace eso, deja entrar al diablo. El que no, mana, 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 leenkuchu Bibliata, ni oran nada, Satanás yaykuykamun. Yaykumun, jaja, hace con Satanás. Makiypim kay warmi, makiypim kay qhari, makiypim wawankunapas, makiypim. Paymi dueño tukun ñañaykuna. Pero ama ya, chayna ham almitiychu, wischuy saqrata, wasiykimanta, vidaykimanta. Aleluya. Amén. Ñuqanchik kanchik kunan la raza de Cristo. Rantisqam kanchik ñañaykuna. Rantisqa. Aleluya. Salmo 78. Salmo 78, verso 5, 8. Chaypi, amén. Tayta Diosninchik. Nichkan ima ñuqanchik kanchik generación bendita. Imaninmi 5, 8. Jacobmanmi kamachiykuyta qurqa. Israelmanmi allin kawsakuyta yachachirqa. Tayta Dios yachachiwanchikmi. Quykuwanchikmi. Ñawpaq taytanchikkunatam mirayninkunaman yachachinanpaq kamachirqa. Amén. Maypitaq yachachirqa? Éxodopi kachkan imayna Moisesta nirqa, qamkunam kayna kawsanaykichik, kaynam kanaykichik. Amén. Deuteronomio, amén, kachkan 28, las maldiciones, las bendiciones. Sichu qamkuna allinta purinkichik, kaynam, kaynam kanqa. Sichu qamqa mana allinta purinkichikchu, waqankichik, llakinkichik. Entonces makinchikpim kachkan allin kawsananchikpaq. Makinchikpim kachkan Tayta Dios haminchawananchikpaq. Amén. Imata hamunanki? Tayta Diospa haminchayninta munankichu? Amén. Chaynapi hamuq miraykunapas yachanankupaq. Paykunapas mirayninkunamanta, mirayninkunamanta, mirayninkukama yachachinankupaq. Entonces va de generación en generación. Amén. Para que sean instrumentos de Dios. Amén. Haykam batallasun. Haykam ñuqanchik kunanmanta nisunchik taytay waykunarayku batallasaq. Pero ñuqa qallarinay. Ustedes tienen que ser ejemplo de oración, de santidad. Chuya kawsay. Se puede, sí se puede, hermanos. Atinchikmi, Tayta Dioswanqa atisunmi. Amén, atisunmi. Kachkan sasachakuy turillaykuna. Llaqtamasinchikkuna waqachkan. Llaqtamasinchikkuna, aleluya, saqrapa makinpi. Saqra engañan. Llumpay llakisqa kachkanku. Chayramun fiesta patronal. Chaypi paykuna aychanpi saltakachanankupaq. Chaymantam hamun procesión ukumpi. Hinaspam paykuna huchapakusqanrayku Satanás bombardean sunqunman, umanman. Hinaspanmi hay tormento, tormento. Kanchu hawkayay. Pero Cristo te hace libre. Cristo te hace libre. Sichu qam asuykunki Cristoman, paymi yanapasunki. Hay esperanza. Atisunmi, haykam ninkichik. Me levanto, dile, Señor, me levanto. Kay kachkan aylluy, mana ñuqa kaynalla kaymanchu. Quizás tayta mamayki mana yachachisurankichu, pero qamqa kunan yacharunkiña. Aylluykita willanaykipaq, chay aylluyki, wawayki, willkaykiman willananpaq, chay willkayki, aleluya, wawankunaman chayna willananpaq, vidayki allin kawsayman chayananpaq, ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Munankichu hanaq pachaman chayayta? Kay palabratan kasukunayki. Tayta Diosqa chayaykunki hanaq pachaman, tapusunki wawaykikunamanta. Nisunki, maytaq wawayki? Rikunichu wawaykikunata? Ima ninkitaq? Imaynacha ninki? Qam ninki, ari kayqa wawaykuna. Mañakurqani paykunapaq. Kanqam chaypi, aleluya, premios. Va a haber cosas hermosas. Tayta Dios qowasunchik. Galardones, ima yachay galardonkuna, piedras preciosas. Nos cambiará de nombre, de todo hay cosas hermosas. ¿Cuánto lo creen? Iñinkichikchu, ñañaykuna. Vale la pena sufrir, seguir adelante, tener fuerza. Imaynapas risun, pero allinpi kawsasun. Kawsasun allinpi, ñañaykuna, turaykuna. Allinpi kawsasun. Amén. Imatam ruwanan wawanchikkuna? Yachachinanchik. Ellos están en la edad de aprender. Yachachun palabrata, yachachun allin kawsayta, yachachun respetomanta, que estudien todos los niños. Amén. Y wiñaruspañataq kachun ejemplo espiritualmente. Sean maduros, líderes de la iglesia. Y los adultos tienen que discipular, tienen que ser ejemplo. Ninqa papayqa un hombre bueno, sabio. Pim sabiduriata quwanchik? Tayta Dios. Pim yachayta quwanchik? Tayta Dios. Quizá mana atinkichu imata kay wawayta atinichu, no hay sabiduría, pero mañakuy Tayta Diosta. Imaynataq kay wawayta uywasaq? Amén. Wakinkuna rabiakunku wawanwan hinaspa gulpinku, mana chaynachu. Kunan tiempopiqa gulpinachu wawanchikta, mana. Unqurachiwaqpas wawaykita. Aleluya. O ahí puede haber complejos, cuánta cosa. Gloria a Dios. Amén. Hay muchos que han destruido a sus hijos, ellos mismos con sus manos. Y muchos en sus hogares. Aleluya. Se han descarriado los hijos de cristianos. Pero eso no quiere Dios. Manan chayta munanchu. Ten paciencia para tus hijos. Ten amor. Dile al Señor, ni Tayta Dios, papay, dame gracia. Papay, quiero ser fiel. Quiero ser fiel. Yanapaway, Taytallay. La fidelidad vale mucho, ¿eh? La fidelidad vale mucho. Gloria a Dios. Cuando hay fidelidad a Dios, hay victoria. Pero cuando no hay fidelidad, es que hay palabra uyarinki, gozakunkiraq, pero chaymanta qunqarunki. De nada valió hayas venido a la iglesia. Pero kay palabrata uyarinki, papay rimapayaway nispayki hamunki. Manam puñuqchu hamunki, sino hamunki papay rimapayaway. Amén. Rimapayaway, yachachiway. A veces fuerte palabra qamta nanachisunki, pero gracias Señor ni. Papallay, gracias. Chiqami niwasqayki. Gracias taytallay, gracias. Amén. Machuchakuna, hay hermanos ya ancianitos que nunca han fallado. Son fieles al Señor. Esos valen mucho. Son tesoros para la iglesia. Son intercesores. Los ancianitos, hermano, cuando han pasado el tiempo, no por gusto tienen las canas, es porque han batallado y hay que respetar. Gloria a Dios, si son fieles. Amén. Entonces Dios nos llama a ser generaciones, instrumentos de Dios. Tu hijo, instrumento. Tu instrumento. Si tú no eres instrumento de Dios y eres mundano, mundana, eres, no tienes temor de Dios, mana kuyankichu Tayta Dios, uyarikunta, iglesia, risaqchu, chaykusqam kakuni, puñukusaq, no quiero, no sirves ni para líder ni para nada. Por eso aquí las líderes tienen que estar completas. Yo voy a llamar lista, pobre que falte un líder, Domingo, martes y jueves. Yo lo saco, sea quien sea, lo saco, lo saco. Queremos instrumento de Dios aquí. Queremos instrumento de Dios. Amén. ¿Sí o no? ¿Somos un ejército o no somos un ejército? Somos ejército. ¿Y el ejército es fuerte o débil? Somos fuertes. Amén. ¿Acaso yo no me canso? Yo me canso también. La mañana estaba en batalla, ahora estoy en batalla. Y sigo en batalla todos los días. Ahora ustedes están en aprendizaje. Eso está grave. Aquí tienes que venir a pelear la batalla junto conmigo, a adorar y alabar a Dios, a definirse de una vez. Yo soy de Cristo, fuera Satanás. Me afirmo con Cristo. Almayrayku, wawayrayku, llaqtayrayku. Nos conviene ser fieles. Allinpuni ñañaykuna. Tayta Dios hatikuyqa llumpay privilegio. Allinmi. Ya esa blandenguería tienen que dejar. Si no, ñam niykichikña, yo ya no voy a predicar ya. Ya voy a juntar con el castellano y punto. Pero ¿por qué estamos separados? Queremos un liderazgo del quechua. Queremos liderazgo. Queremos obreros, llaqtakunapaq. Quechuallapi. Porque ñuqa castellanopiqa qunqaruni. Ya quechuakunata ni saludanichu. Porque estoy enfocado como en el castellano. Pero kachkan quechua purulla. Ñuqa qunqaruni castellanokunatapas. Entonces, por favor, fidelidad, esfuerzo, valentía. A su nombre, gloria. Amén. Entonces, qam kachkanki, imayna kachkanki. ¿Cuál es el problema tuyo? Ahora ha pasado ya. Amén. Imanasqa mana kanchu consagración. Sayariykunan. Hinaspayki niy, papay. Ya, definido. Pampachaykuway kunankamalla. Wawaykunata kuyani, taytay. Chiqap kuyaspaqa hamuy altarman hinaspayki mañakuy. Vidaykipaq primero. Qammi kanki primero. Tayta maman primero. Chaymanta wawanchikkuna. Wawanchikkuna wiñarun. Chaymanta matrimonio chayaramun willkaykikuna. Manaña kaypi kaptiykipas ninqachik abueloyqa karqa Tayta Dios kuyaq. Manam abueloy karqachu satanista, borracho, idólatra mana. Payqa karqa alli runa. Paymi yachachiwarqa, pay dejawan kay legadota, kay sumaq kawsayta. Allinta yuyasunki wawaykikunapas. Urra lava yasaya, aleluya. Haway taytay, taytallay. Munanikun taytay. Qam papallay. Yanapawayku. Queremos hacer generaciones, instrumentos. Wawayku kananta munaniku instrumento de Dios. Urra lava yasaya. Ari manan kunankama allinta ruwanichu imatapas. Pero qampa yanapakuyniykiwan. Tú me vas a ayudar. Qammi yanapawanki, taytay. Yanapakuyniykiwanmi ñawpaqman risaq. Yanapakuyniykiwanmi, taytallay. Aleluya, aleluya. Qammi kaypi kachkanki, taytay. Ora lava babay kima arriba yasaya. Ura kama arriba baba baba. Kuyayki, kuyayki, taytallay, kuyayki. Yupaychaykim, taytay, yupaychaykim. Aleluya, haway sunquyta ni. Haway sunquyta. Ima sunquypi kasqanta, taytay, mana allin kasqanta wischuy. Kunanpuni wischuy ni. Kunanpuni wischuy. Ira lava yasaya, Padre. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Taytallay. Yupaychaykim, taytay. Yanapaway, Diosllay, yanapaway. Yanapaway, taytallay, yanapaway. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Orrele bebebe kima arriba vayasay. Taytay. Hamuy Chuya Espíritu vidayman. Amaya taytay. Wañuchisaqchu espirituykita. Kay iñiy quwasqaykita maya wañuchisaqchu. Imaynam taytay qallariyninpi kuyakurqayki llumpayta. Llumpaytam taytay sientirqani presenciaykita. Kunan manaña sienteniñachu. Yanapaykuway hamuy vidayman. Hamuy vidayman Diosllay, hamuy vidayman. Urakama riwa waya saya. Taytay hamuy, hamuy. Haway aylluykuta. Imaynam taytay paykuna llakipi. Imaynam paykuna taytay unquypi. Imaynam paykuna taytallay rabiapi. Imaynam paykuna sasachakuypi. Imaynam paykuna chinkasqa. Taytay, salvay taytay aylluykuta, llaqta masiykuta. Llakipayay papallay. Saqra mana allinta wischuy. Chay saqra mana allinmi engañarun taytay. Kuyakuyta huwayku almakunapaq. Ni kuyakuyta huway almakunapaq. Kikiypaq taytay huway kuyakuyta llakisqam kachkani. Yanapaway. Chuya Espíritu hamuy. Wawaykunata yachachinaypaq. Runakunata yachachinaypaq. Mana imatapas ruwanichu. Uralaba baba yasay. Oma arriba y kima baba. Adoray, adoray, pampachaway ni. Chuyayachiway taytallay. Yanapaway taytallay. Mañakuy chaypi, mañakuy. Sunquykiwan. Tukuy fuerzaykiwan ni yanapaway. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Taytay, necesitayki. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Dios taytallay. Urala baba baba. Adoray chaypi. Taytallay. Imataraq quykiman ñuqapa kanchu imallaypas. Kay haya kay vida y adoración nini. Yanapaykuway qamta yupaychanaypaq. Qamllam kanki chiqap Dios. Qamllam kanki yanapaqni. Qamllam kanki taytallay wawaykunatapa ñawpaqman apanki qamllam. Gracias ni, gracias. Merecinichu imatapas, pero qammi yanapawanki. Urakama wayasay, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Dios taytalla, chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, Dios taytalla. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Obra y tayta y obra, Chuya Espíritu hamuy. Chuya Espíritu untay. Untay papallay, munaspaykiqa. Llakipayaykuwayku taytallay. Llakipayaykuwayku Diosllay. Llakipayaykuway. Llakipayaykuway, yanapaykuway. Aleluya. Chaskiykuway. Chaskiykuway. Aleluya. Chaskiykuway tayta, Dios taytalla. Aleluya. Makiykita uqariy. Hinaspayki niy Tayta Diosta chaskiykuway. Pampachaykuway. Musuqyaykachiy kay vidayta niy rimapayay. Payqa kuyasunki. Kuyawanchikmi. Llumpaytan kuyawanchik. Chaymi apamuwanchik wasinman. Aleluya. Musuq kawsay quwananchikpaq. Ale confiakuy Tayta Diospi. Niy papallay yanapaway kutimunaypaq. Wasiypi wawaykuna yachachinaypaq. Taytay qillqayki ñawinchanaypaq taytay fuerzata quway. Mañakunaypaq vigiliakunaman chayamunaypaq. Taytay batallasaqmi niy. Chaskiykuway, pampachaway. Jesucristo niy, Jesucristo. Hamuy sunquyman. Hamuy sunquyman. Chuya Espíritu hamuy sunquyman. Chaynalla mañakunayki sapa punchaw. Chuya Espíritu vidaykiman hamunqapuni. Kasukuptiykiqa. Aleluya. Allinta paypa makinpi kaptiykiqa. Amén y amén. Sitiuchaykichikman graciasta quspa. Tayta Dios obrata ruwarun vidaykipi. Gloria kachun Diosninchikman. Graciasta qunchik. Amén. Aleluya kaypi. Haykam kusikunchik. Amén. Llaqta masinchikkuna, amén, quechua rimaqkuna. Vilma Quispe, amén. Cusco, Huancarani, Tayta Dios aminchachun Huancarani, Cusco, amén. Hinalla quechuapi predicaychik turillaykuna, llaqtakunapi. Jonás Lustre, Huánuco, Rolando Conde, Pucarabamba, Maya Pucarabamba, amén. Richard Jiménez, Cerro de Pasco. Haykam saludanchik Cerro de Pasco, Rufino Guamán. Dios bendiga, Linda Rosa Arequipa, José Yauri, Elizabeth Cruz, Janet Huilca, Vero Ari, Janet Huilca de Camaná, Dios bendiga Camaná, Vero Ari Urubamba, Juan Frank Arequipa, Rotzen Churcampa, Maymi Churcampa, Huancavelica, amén, qué lindo. Nesida Echajaya Ayacucho, Tayta Dios aminchachu ñañallay, Nesida Ayacucho llaqtanchikta, Mami Salazar, Pisco, Eulalia Mesa Ayacucho, amén. Así que achkallaña llaqtakuna, haykam kusikunchik. Bendición chayachkan paykunamanpas. Yachachkanku. Hayk'aq yacharankichik kunan. Tayta Dios qillqanta yachanchik. Graciasta qunanchik palabranmanta. Amén. Chayna despedikunchik. Amén. Dios mediante huk punchawkama mañapuwayku. Turi, aleluya, llaqta masiykuna, tukuy Perú llaqta, Bolivia llaqta, Ecuador, Argentina, chay llaqtakuna, tukuy mundupi quechua uyarikuqkuna, Tayta Dios aminchasunkichik. Haykam amén ninkichik? Amén, amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Aleluya. Gracias, Taytallay. Si este programa, ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San.